Que pueden tomar lugar, mis amados hermanos. Vamos a orar y Diosuk ya skoltayotik bael, koltayonik ta sk'oponel Dios euk, amados hermanos, yu'un Diosuk ya skoltayotik ta sna'bey skuentail te xch'ul sk'op te ya kiltik bael, ja' sakube k'inal ini. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te la awawanixkotik tiempo te ya x-ochonkotik ta snopel te ach'ul k'ope, ja' jun bendición, ja' jun majtanil te ya jtajkotik ta ilel a te yutsil te awo'tane, te sk'uxul awo'tan ta jtojolkotik ta tuhlutuhl. Melel Kajwal, k'ax talel te semana, ay wan mach'a wokolij, ay wan mach'a la smel yo'tan y takij yo'tan, la smel yo'tan yu'un te swokole, te sk'uxul te bintik k'oht ta stojol ta tuhlutuhl. Pero jch'uunejtik Kajwal te yo'tik yak ak'oponotkotik, yak awa'botkotik te jun bálsamo awu'un te ja' ya xtal ta atojol, te mayuk mach'a ya xju' ya spaj te bálsamo te ya xju' awu'un ya awak'e Kajwal, ja' jk'optik ta atojol ich'a jtat. Pero ta ora ini koltayon ta sna'beyel skuentahil te ach'ul k'ope, jamboj chikin ko'tan, jamboj sit sok te kermanotak ta tuhlutuhl yu'un pajaluk ya jna'bekotik skuentahil a te bin ya kilkotik bael. Ja' sakube k'inal ini Kajwal, ja' jk'op ta atojol ich'a jtat, muk' Diosat, ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Te ya kiltik bael cha'oxebuk versículo sk'op Dios, amado hermano. Kalbetik wokol Dios te bin ut'il kuxulotik a sakub k'inal. Yakon ta yilel jun te ch'in versículo te naxe, amado hermano. Te lo mero bayel k'uxotik ta yo'tan te Diose. Ma jna' teme ya ataj ta na'el o ya ataj ta ilel te bin ut'il te k'uxat ta yo'tan te Diose. K'uxotik ta yo'tan te Kajwaltike. Wojel la jkich'tik nojptesel ta li' ta lugar ini ay jun enseñanza te banti la jka'iytik te bin ut'il te jo'otike, amado hermano, ya sk'an te mero bujts'anuk k'inal ya ka'iytike. Bi yu'un te ya sk'an te jichuk bujts'an k'inal ya ka'iytike, amado hermano? Porque te Diose lom k'uxotik ta yo'tan. La kal te naxe, la yakon ta yilel jun versículo. Ilawil, hermanos. Te Diose ta skuenta sk'uxul yo'tan la stikon talel te jtuhl te snich'ane. La yak' lajuk ta cruz yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Ay away, amado hermano. Pero te ya kil jbajtik te bin kileltik, te bin yilel te jtaleltik, te jkuxlejaltik a antes te k'alal ya xtal te Kajwaltik Jesús ta lajel ta cruz, amado hermano. Ijlubtik jbajtik a. Ma xtujun te jkuxlejaltike, ma ba lekuk te jtaleltike, amado hermano. Pero te Diose ta skuenta sk'uxul yo'tan ma ja'uk la yilat bin yilel te akuxlejale, bin yilel te awa'tele, bin yilel te bin ut'il ayat, amado hermano. Sino que ja' la yal ya jk'an te ya xkolike, xchi. Ya jk'an te yakuk scha'tajik te bin ut'il te t'ujbilik ta ilel jich te bit'il la jpase, xchi. Porque, hermanos, lom t'ujbil la spasotik te Kajwaltike. Bojlobotik ta skaj te bin ut'il te la jkatintik te mulile. Bojlobotik ta skaj te la jpastik ejuk te bintik chopol ta pasele. Tey la jtaj ka'bakultik a. Tey la jkatintik a te abak teme jich yak awalike, tey la jpas jbatik ensuciar, amado hermano. Pero te mulil te la jpastike, amado hermano, mayuk mach'a ya xju' yu'un ya spok, ya slok'es, sino que ja' nax ta skuenta te ch'ich' te mayuk mulil tey a, ja' yu'un la stikon talel te jun te jtul snich'ane te xchihe. Pero yakon ta yilel te naxe, amado hermano, bin ya yalbotik te sjun Dios ta banti sjun, este, ta banti sjun San Juan, amado hermano. Ya kiltik bahel ta banti sjun San Juan capítulo 14, ya kiltik bahel ta 14 verso 2. Ya kiltik bin ya yalbotik tey, amado hermano. Dios envió a su Hijo. La jna'tikix de memoria, amado hermano. Nopol stajix yorahil te balumilal te ya spasik recordar, ya spasik celebrar, amado hermano, ya spasik conmemorar te bin ut'il laj ta cruz te Kajwaltike. Todo el mundo lo sabe. Y te jo'otik como iglesia jna'ojtik, pero te bin a te jna'ojtik te jo'otike, amado hermano, ja' te bin ut'il te ma ja'uk nax ya sk'an ya jpastik celebrar, amado hermano, sino que spisiluk k'ajk'al ajk'abal ya sk'an ya jpastik celebrar o ya sk'an ya jpastik agradecer te bin ut'il te Dios la ya'botik una ofrenda tan grande, amado hermano, ja' te skuxlejal te snich'ane. Pero aparte te la ya'bat te skuxlejal te snich'ane, ila kiltik bin ya yal ta sjun Dios ta banti Juan capítulo 14 verso 2, jich ya yal: En la casa de mi Padre hay muchas moradas, te xchihe. Kermanotak, ta ora ini li' to ayotik ta yojlil te balumilal te banti ay ya x-ok'at, te banti ay ya xamel awo'tan, te banti ya xtal te chamele, te banti ya xtal te problemae, te banti ya xtal te bin ya xtale. K'ux ta a'iyel, li' to ayotik ta sba te balumilale. Pero la yal jilel te mach'a la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulat ta yo'tane, jich la yal: Ta sna te jtate, xchi, bayel lugar te ay a, xchi. Pero ja' yal xan bahel: Y te yu'unuk ma jichuke, jo'onix la jkalbeyex, jo'onix la jka'beyex ana'ik te jichuke, xchi te Kajwaltik Jesús. Y ya yal, ya xboon, xchi, ya xba jchajpan te lugare. Awa'iy, amado hermano. Ya xboon, ya xba jchajpan te lugare, xchi te Kajwaltike, amado hermano. O sea, te ta banti ay te Tatik Diose, amado hermano, bayel la jchajpanbilix te lugar te ay ae, o ayix te lugar te ay ae. Pero te k'alal taluk te Kajwaltik la yak' sba ta milel yu'un sk'uxulotik ta yo'tane, la yal jilel ta sna te jtate bayel lugar te a. Ya xboon, xchi, ya xba jchajpan. Te k'alal ju'emix ae, jich ya yal koel ta alan, y ya yal koel ta alan, teme ju'ix ae, xchi, ya me xcha'talon, ya me kik'ex bael, y te banti ya x'ayinone tey me ya x'ayinex ejuk a, xchi. Jun buen t'ujbil te versículo, amado hermano, Juan capítulo 14, verso 2, verso 3 y sok te verso 4, amado hermano. Te banti ya x'ayinone tey me ya x'ayinex ejuk a, xchi. Awa'iy, amado hermano, wojel la yich' alel. Jo'otik te ijlubtik jbajtik ae, amado hermano. Tal te Kajwaltike, tal te Diose la yak' te snich'ane, la spokotik, la slok'es te bintik ijlubtik jbajtik yu'un ae, t'ujbilotik ta ilel ta ora ini, amado hermano. Y ahora ya xtal te Kajwaltike, ya la yik'at bael, ya la xbajt yik'at bael ta banti ya xnajin, amado hermano. Ay awa'iy te sk'uxul yo'tan te Diose. Ja'at te ya x-ilinat, jo'on te ya x-ilinone, te ya xk'ajk'obone, te ya ay jk'an aka'iyix majaw yu'un te sk'ixinal te ko'tane, amado hermano. Yak yalbel te Diose: chajpana me aba ejuk. Te jo'one ya xba jchajpan te banti ya xnajinotike, xchi ta kaltik ta yan k'op, amado hermano. Pero ya me sk'an yak achajpan aba ejuk, te xchie. Ja' deber yu'un ku'untik, amado hermano, te yakotik ta talel ta stojol te Diose, bin nax ta jpastik. Ja' jun pregunta. Te ya xtalotik ta chajpanel, yakat ta ch'alel, yakat ta nojptesel, ta p'ijubtesel yu'un k'alal ya sta yorail te ya xtal yik'otik bael te mach'a baem xchajpanbel te lugare, amado hermano. T'ujbilotik ta ilel a. Manchuk jichukix kileltik te bit'il ta najil to ijlubtik jbajtik ae, kermanotak. Porque ya yal xan ta verso 3: Y si me voy y preparo un lugar para vosotros, vendré otra vez y os tomaré conmigo, para que donde yo estoy, ahí estéis también vosotros, te xchi. Awa'iy, amado hermano. Wojey k'alal la yal te jpastortik ta enseñanza, amado hermano. Debemos de estar bien agradecidos, te xchi. Ya sk'an te pisiluk ora ya kalbetik wokol te jtatik Diose, porque lom la sk'uxultayotik, amado hermano. Ya kaltik ta yan k'op, amado hermano. Mayuk mach'a yan ya xu' ya sk'anat o ya sk'uxultayot jich te bin ut'il la sk'anotik o la sk'uxultayotikix te Kajwaltike, kermanotak. Te winik te antse jun de tey ya yilbat ya xlaj te sk'uxul yo'tan ta atojole, ya xlaj te yutsil yo'tan ta atojole, amado hermano. Pero te Kajwaltike jayeb vuelta la jkak'tikix ta mel-o'tan yu'un, amado hermano. La yalbat: ma xapasix y ja' to la jpastik xan, hermanos. Ma xapik to la jcha'piktikix, kermanotak. Ma xawal bintik chopolil la jcha'jaltikix, amado hermano. Ma x-ilinat, xchi, pero bayel vuelta ya x-ilinotik, amado hermano. Ma xle awon ta k'op, xchi te Kajwaltik ta xch'ul sjun ya yal. Bayel vuelta la jpastik te lejaw ta k'ope. Ma xawa'iy contra inwanej, xchi te sk'op Diose, amado hermano. Bayel vuelta la jcontrain jbajtik, kermanotak. Entre hijitos, entre hermanos ya jcontrain jbajtik, ya jle jbajtik ta k'op. Ya jich te bin ut'il te ch'in alal, mero ejemplo, amado hermano, jich te bin te ch'in alal ta yut na. Te ch'in alal te ay te jun familia ta yut na, te ay bayel te ch'in alaletike. Awak'e'el yuts'in me sbajik, jichotik ta skuenta ejuk te espiritual xkaltike, kermanotak. Ay jich te jkuxlejaltike. Pero aun así te Diose ya yal: ya xta yorail te ya xta kik'at bajele, xchi. Ja' yu'un la yal: kalbetik wokol te Diose, amado hermano. Kalbetik wokol te Diose. Mach'a jun a te antese yak ana' te jhistoriae. Ya wan awa'iy pensar yu'un a. Jich te bit'il ta historia te ja' te antes te ya xtalat ta stojol te Kajwaltike. Yan wan a te ach'in historiae. Pero te Diose la yal: ya xba jchajpan te lugare. K'alal ju'emix a ya me xtal kik'at bajel. Y yu'un me te ya xbootik ta najinel a, xchi. Awa'iy, amado hermano. Awa'iy a te bin nok'o yalbel te Kajwaltike. Y pero ta verso 4 ya yal: Y conocéis el camino a donde voy, te xchie. La jle ta banti versión Arcas Fernández, jich ya yal ta banti verso 4: Una vez que me haya ido y os haya preparado el lugar, volveré y os llevaré conmigo, para que podáis estar donde yo estoy, te xchie. Vosotros ya sabéis el camino para ir a donde voy, xchi. Para ir a donde yo voy, te xchi. Ana'ojikix te beje, xchi. Ana'ojikix bin ut'il ya xk'ojex a te ta jun lugar te banti yak ta chajpanele, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Pero teme ya kich'tik xan talele, mach'a a te beje, ja' te Kajwaltike. Mach'a a te beje, amado hermano, ja' te Kajwaltik te ja' ya sk'an ya jt'untike. Y ja' te ja' ya sk'an ya kalbetik te wokole, amado hermano. Ja' yu'un te sakube k'inal ini jich la jka'be sbiil in te ch'in tematike, kaltik wokol, amado hermano. Jnoptik yalel wokol ta stojol te Diose. Hermanos, a veces nos cuesta ser agradecido. Bayel vuelta, hermanos, ay ma jna'tik yalel wokol. Pero ya sk'an, amado hermano, te parte yu'un te preparación te yakotik ta k'axel como iglesia, como novia, como futura esposa, teme jich la jka'betik yipale, kermanotak, ja' te bit'il ya sk'an ya jna'tik yalel wokol, amado hermano. Ya kaltik ta kaltik xan, amado hermano, te ja'at, te jo'on, ya sta yorahil te ya xtal te lekolil ja' te Kajwaltike. Y te ya xtal yik' bahel te ya xtal ya xnujpun sok te snovia o te slekol ta jalele. Y mach'a te slekole, ja' te iglesia, amado hermano. Ants winik ya xnujpun sok te Kajwaltike, kermanotak. Ay wan ya yal te winike, pero bit'il ya xnujpunon si jo'on winikon, xchiotik ta ora nax. Pero jich te iglesia, jich k'ojem te bin ut'il te ja' te lekolil, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Ya xtal te Kajwaltike, ya xnujpunotik sok, amado hermano. Pero bin ut'il ya xu' te ya xnujpunotik soke, ja' te chapalukotik, te t'ujbilukotik ta ilele, kermanotak. Porque la yal, voy a ir a preparar un lugar, xchi. Cuando listo ix a te lugare, ya me xtalon ta atojol, xchi. Awoy, amado hermano, ya me xtalon ta atojolik, xchi. Yu'un ya kik'ex bahel ta najinel te banti ya x-aynone, awoy, amado hermano, qué bonito, xchi away te ta kaxlan k'op, qué bonito, kermanotak. Pero kaltik wokol, amado hermano. La kaltik xan, jnoptik yalel wokol. Binti ya'beyejat te Diose? Binti spasbeyejat te Diose, amado hermano? Ay, te jo'one, hermano, es que, hermanos, la ya'batix ta majtanil te snich'ane. La yak' ta lajel ta cruz te snich'ane. Bin xan yan yak ak'an ya spasbat te Kajwaltike, amado hermano? Ah, pero es que ayon ta chamel, wokoyal Dios te ayat ta chamele. Pero bi yu'un te jich yak awal, hermano, es que, hermanos, te k'alal ya stsakotik te chamel yu'un Dios ya sk'an ya sk'uxultayotik yu'un tey ya yak' ta ilel yu'el a te Kajwaltik ta atojol te ayat te ta chamele. Debemos de aprender a ser agradecido, kermanotak. Agradezcamos. Ta jun Biblia, ta jun versículo ya yal, amado hermano, ya sk'an te ya jpastik agradecer a Dios en todo. Jich laj te svoluntad te xchihe. Ja' laj ya sk'an yo'tan te ya kalbetik te wokole te xchihe. Pero hermano, me está yendo mal, agradézcale a Dios. Pero estoy enfermo, agradezcamos a Dios. Ayon ta chamel, kalbeya wokol Dios. Ayon ta wokol, kalbeya wokol te Diose. Te wokol la stijbon ko'tan te Kajwaltike, ma la jk'an permiso, ja' yu'un ma ba ya jpas. Te ay cha'oxtulotik, kermanotak, te ya'beyotik kilbetik yu'el te Diose. Hemos visto la mano de Dios cuando nos hemos enfermado, hermano. Estoy seguro te ya'beyotik ta ilel te sk'ab te Diose, te yu'el te Diose. Te k'alal mayuk a ta atak'ine, amado hermano, estoy seguro te Dios la sle bin ut'il la stikunbat talel te stojol te awaje. Jich ma ba lajat ta wi'nal. Jich li' ayat ta ora ini, amado hermano. Te jo'one jun k'ajk'al mayuk, mayuk, lo que dice mayuk. Bueno, ay to nix ch'in 11 pesos. Apenas ya slok' 5 pesos tortilla. Ya xlok' te ch'in ta jich tiempo bek'el to jujteba te binti ya jmantike. Ya xlok' jun lata te ch'in salsa casera te mero ya jmulan swe'ele. Ay te ch'in ya'lel te ala tut chenek'e, ya'lel xanix mayukix te xchenek'ule, amado hermano. Pero ay te jkereme, te jo'on sok kijnam sok te jkereme oxebon, ma xlok'onix a te ta ala we'elile. Pero la jkal jmantik, la jkut te hermana. Mana talel 5 pesos te waje, te ja'uk xanix ya'lel a te ala chenek'e ya jwe'tik, porque mayuk, hermano. Y la yich' manel, ay to nix cha'ox p'ij te ala chenek', ja' la yich' te ala kereme. Pero te jo'onkotike mayuk. Dios la yil, amado hermano. Y k'alal jutsulonix ta mesa sok a te familia, ma xch'ay ta ko'tan, ja' yu'un ya kalel wokol te Diose. Ay mach'a la stijbon te jpuertae. Repente ma wan xch'uuntik ya'yel te ay mach'a ya xcholbotike, pero ya kal jo'on, hermano, porque la jkil. La stijbon te jpuertae. Y tal cuñado, bin awilel, xchi. Mayuk, lek ayon, la jkut. Tal jtul jbal. Mayuk a ya'iy sk'op Kajwaltik o ay la ya'iy sk'op Dios ta jich tiempo, pero ta ora ini namijem ta stojol te Kajwaltike. Pero tal la stijbon te jpuerta. La stikun ba talel a, ma mero xtojol ta k'op te cuñadoe. La stikun ba tal te awijts'ine, xchi, ja' jwix te yik'beyejone, pero ya yal. La stikun ba tal te awijts'ine, como ja' la jal atut, ja' in kijts'in laj ta jalel. La stikun ba tal awijts'in ito, xchi. We'an, xchi te, we'anik, xchi te jcuñado, hermano. Ok'on. Pero ya wan awal, es que es normal te ya xtal yul ataya te abale, pero bit'il la sna' te mayuk jwe'ele. Casi mayuk a yich'bon talel jwe'el te jcuñadoe, pero ese día la yich'bon talel. Ch'in mut te ja' te rancho mut ta jalele. Qué bendición, hermano. Ja' yu'un akal te jo'one, seguro ayon teme ja'at ayat ta wi'nal aje, la ak'opon te aDiose. Seguro ayon te mach'a la stikun ba talel la ya'bat te bintik tuun awu'une. Ya awa'iy aba te ya xchamatix ta chamel, hermanos. Y yak awil ya xk'ot te koltayele. Mach'a la spas ja' te Diose. Ja' yu'un ya sk'an jnoptik yalel wokol, kermanotak. No seamos malagradecidos ta stojol te Diose. Kaltik wokol con todo nuestro corazón, amado hermano. Kaltik wokol. Ta jun problema, amado hermano, awo'tanuk ay mach'a ya xtal ya spetat ta tulan. Pero ay namaltik ay te awermanotake. Pero ay me ya xk'ot jun k'op. Ya kalbat jun testimonio breve. Jtukel la jka'iy jba, la sk'oponon te jpastore, la spason bendecir. La yal: Ja'at snich'anat Dios, ma xiwat, xchi. Pero k'alal ayotik ta wokol, hermanos, ya x-ok'otik. Aunque winikotik ya x-ok'otik. Pero k'ot te jun WhatsApp. Ja'at amigo, xchi. Ma xamel awo'tan, snich'anat te Diose, xchi. Sea cual sea te aproblemae, aunque mero tulan ta a'iyel, cuenta conmigo, xchi. Teme yak ak'an tak'in, teme tak'in te la stajat problema yu'une, li' ayoni, xchi. Ay, hermano, aunque k'exlaltik sba te bintik k'ot ta atojole, para eso somos hermanos y amigos. Ay, hermano, la jkal wokol awal Kajwal. Wokol awal yu'un Dios ku'un, xchion te jo'one. Pero ta ora ini ya jpasat ta invitar ejuk, jichuk me xapas ejuk, amado hermano. Jnoptik spasel te agradecimiento a Dios, amado hermano. Hermanos, ta jujun k'ajk'al peligros ay ta akuxlejal. Ha pasado un montón de peligros sobre tu vida, no te diste cuenta porque Dios te guardó. Kaltik wokol Dios yu'un, amado hermano. Ta Salmos número 100 ya yal ta 4, jich ya yal te sk'op te Diose: Ochanik bael ta ochibaletik yu'un sok jalbeyajik wokol, te xchije. Te k'alal ya xtalotik a te ta sna te Kajwaltik, kaltik wokol, amado hermano. Kal xa jun vuelta, amado hermano, insisto. Aunque ayat ta wokol, jalbeya wokol te Diose, amado hermano. Dios nok'ol schajpanbelaat. Dios nok'ol ta a'tel ta akuxlejal. Dios la spas permitir te ya xtal te bin ya xtal ta atojole, amado hermano. Pero ma ba ya yijkitayat tey a. Dios ya sjokinat, Dios ya skoltayat, Dios ya skanantayat, Dios ya sk'asesat a te banti ayat ta ora ini. Todo tiene su tiempo, te xchije. Ay stiempoil te chamele, ay stiempoil teme ya sta te wi'nal, ay stiempoil, pero Dios ma ba ya yijkitayotik te, amado hermano. Ja' nax k'ohtuk ta ko'tan: Yo tengo un Dios que todo lo puede, te xchije. Y me da, akunix ta k'ayoj, todo lo que le pida, te xchije, hermanos. Tulan ya ka'iytik como ch'ich' bak'et, pero te Diose ma ba tulan ya ya'iy stukel, kermanotak, pero kaltik wokol. Te novia ya sk'an te ya sna' spasel agradecer. Te lekolil ya sk'an ya sna' spasel agradecer o yalel wokol ta stojol te mach'a ya xk'uxultayot yu'un, ja' te Kajwaltike, ja' te Diose. Hermanos, el mejor regalo te awich'oj ta akuxlejal ta ora ini, ma ja'uk te ta awich' ta akumpleañoe. Ma ja'uk te ay mach'a la ya'bat a la centavo, ma ja'uk. Ja' te la ya'bat te Dios te la yak' lajuk te sch'ul snich'ane. Ja' mejor regalo abi, amado hermano. Entonces te ay mach'a sjojk'obat, ¿cuántos han recibido regalo? Todos ya kaltik kich'oj te jo'one. Y ja' jun regalo especial xchi'ukotik, amado hermano. Ja' yal te sk'op te Diose: Jalajik, xchi, ochanik bael ta ochibaletik yu'un sok jalbeyajik wokol, xchi. Ochanik ta amak'etik yu'un sok jalbeyajik yutsil sk'oblal, xchi. Jalbeyajik wokol Albeyaik yutsil sk'oblal te sbijile, xchi. Ta sjun Dios ya yal, amado hermano, kaltik wokol, xchi. K'alal ya x-ochotik talel ta ya'iyel o ta snopel te sk'op te Diose, ja'uk agradecimiento, amado hermano. Dios sna'oj te awokole, Dios yiloj te bin ut'il ayate, amado hermano. Pero jalbeya wokol, Kajwal, wokol awal. K'ux te wa'iye, pero wokol awal. Kuxulon to awu'un. La jkal bin ora la sjojk'obonik bin ut'il ayat, xchi. Pero ja' wa'yel sk'oblal te kuxulone, xchi. Ay te bintik aye, pero kuxulon, wokolyal Dios yu'un, xchiukotik, kermanotak. Ayal jich ya sk'an yo'tan Dios te ya jpastike, kermanotak. Jalbeyajik wokol, jalbeyajik yutsil sk'oblal te sbijile, xchi te Kajwaltike. Ay hermano, ya sk'an jiche te ya kalbetik wokol te Kajwaltike. Lo que espera Dios de ti y de mí, amado hermano, seamos agradecidos. ¿De qué, xchiukotik? ¿De qué, hermano? Por el mejor regalo que nos ha dado, hermano. Nos ofrendó su Hijo por amor hacia nosotros. No nos merecemos ese regalo, pero Él, como su naturaleza es bueno, envió a su Hijo. ¿Para qué? Para que usted y yo, si creemos en Él, como dice en su palabra, el día que ha de venir, nos llevará para ir a donde tengamos que ir con Él. Así lo dijo en su palabra. Claro que hay requisitos que cumplir, hermanos. Pero mientras, ay este regalo. La decisión es tuya, teme yak apas valorar, recibir y yak apas agradecer te regalo la ya'bat te Kajwaltike, o teme ma'uke, amado hermano. Porque la yak'ix, amado hermano. Mayuk mach'a jtul winik ants ya yak' lajuk jtul snich'an yu'un ja'ukat ya xjilat ta libre, amado hermano. Teme ay te amule, seguro ja'at ya ak'a stoj yu'un ix chopol a, xchi ta ora te apat ta xujke, aunque mero awermano jich ya yal ta atojol. Pero te Diose ma ba jich la yal. Bajan, tojbeya te smule yu'un ma ba ya xlaj a, ma ba ya yich' castigo a, ma ba ya stojix te smule, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Ya kiltik ta banti sjun Efesios capítulo 2, verso 8 k'alal ta 9, jich ya yal: Como ta skuenta yutsil yo'tan te kolemex, ta skuenta sch'uhunel awo'tanik. Ma yu'unuk ja'ex laj awejtes akolelik, ja' majtanil yu'un Dios. Ma ja'uk ta skuenta awa'telik, skuenta yu'un mayuk mach'a ya xu' ya stoy sba yu'un a, xchi. Away, amado hermano. Te bin la jkalbeyex te naxe, o yakotik ta yalel te naxe, amado hermano. Kalbeytik wokol te Diose. Kalbeytik wokol. Pero es que ay te jnecesidad, ay hermanos. Ay te jnecesidadtike. Bayel, hermanos, ta chaj, tuhlutuhl yantik yilel te jwokoltike. Pero también kalbetik ejuk te wokole. Y k'alal ya yil Dios te mero yak awal wok, wokol awal Kajwal te ay te ch'in waj sok ats'am. ¿Cuántos han comido sal con tortilla? Ta rico. Woch'obtesa te waje, hermano, jaxbe ats'am, woch'onuk ta awe sok ch'in café, kermanotak. Híjole, mero bujts'an. O ayuk xan ixtut yaxal lobal awoja te lobale, hermanos. Ay xwi'nal melel. De verdad. Ma ja'uk ay sk'oblal teme jich to sbusil te atibale. Ma ja'uk ay sk'oblal, amado, teme jich to te bintik yak awe'. Wajuk xan sok ats'ama, wokoyal te Diose. Ay banti mayuk, hermanos. Ay banti mach'a mayuk de plano, amado hermano, pero te ja'ate como snich'anat te Diose mayuk bin ora yijkitayejat sin nada, hermano. Aunque pajal mats'uk. ¿Cuántos han tomado pozol agrio, hermano? Yo sí me encantó, hermano. Ah. Kuch'tik te mats'e, wokoyal Dios te aye. Por cierto, ya yich' chonel ta jts'in, te ma ba paj, sino wen chi'laj ayak'ik, xi nok'ol ta pasel ta ora ini. Pero ya sk'an ya jnoptik yalel wokol, amado hermano. Ya sk'an ya kalbetik wokol te kuxul Diose, kermanotak. Porque ya yalbotik xchajol ta yan versículo: Si en lo poco me fuiste fiel, bin a te fiel a te ya yal wokol awal Kajwal, te ay te waj sok te ats'ame jun k'ak'al ayik'at bahel ta jun mesa te banti tsajan nax te bin yak ak'an yak awe'e, como bi yu'un la yilbat te akuxlejal te Diose. Pero teme k'alal la ya'bat te ala waj sok ats'am, ma laj awal wokole, amado hermano. Ja'uk to bal k'an ya'batix a te bintik uts te ma xana' yalel wokol te bintik xu' to nok yak ya'belotik ta ora ini. Ja' yu'un teme ay bin yak ya'belat te Dios ta ora ini, jalbeytik wokol. Jalbey wokol awal Kajwal. Ay te k'alal tut 15 peso, wokol awal, pero ay te ch'in pesoe. Ay te ch'in 5, 10 peso, wokol yal Dios yu'un, amado hermano. Ma xch'ay ta ko'tan te la yal jun vuelta te jtatik pastor: Mach'a ya sk'an ya ya'be smajtan Dios o ya yak' jun ta slajunebal, jich yajtalul abi, ma jtoy jk'abtik. Pero kermanotak, te k'alal ya kiltike, amado hermano, te ya yal, te bit'il ya yal acto proféticoe, ya xk'ot ta pasel. Pero ya sk'an ya kaltik wokol, amado hermano, como ta skuenta yutsil yo'tan te kolemex, ta skuenta sch'uhunel awo'tanik, xchi. Awoy, amado hermano, yutsil yo'tan te Diose, ya xkolotik, ta ja' xanix ta skuenta sch'uhunel ko'tantik. Ma yu'unuk ja'uk te bin a te ya jpastik a te jo'one mero lek ka'tel a, ma'uk. Ja' ta skuenta yutsil yo'tan te Diose, ja' yu'un ya sk'an ya kaltik bayel wokol, amado hermano. Ta Salmo 107, 1 k'alal ta 3, jich ya yal: Albeyaik wokol te Jehová, como lek yo'tan te xchije. Sbajtel k'inal ay te sk'uxul yo'tane. Jich ak'a yalik te mach'atik koltayotik yu'un Jehová. Ja' te mach'atik koltayotik ta sk'ab yu'un te skontrajik. Ja' te mach'atik ta la stsob tal ta yantik k'inaletik, ta stojol banti ya xlok' tal k'ajk'al, sok ta stojol smajlib k'ajk'al, ta stojol norte sok ta stojol sur, te xchie. Jalbeyaik wokol te Jehová. Importante te ya jnoptik yalel wokole, amado hermano. Importante. Pero ya sk'an ya jnoptik spasel. Na'a me awa'iy, te Dios te ya xtal pronto xan ya yik' bahel te slekole, ya sk'an te ya jnoptik yalel wokol como novia de él. Wokol awal, Kajwal. Wokol awal, Kajwal, te ya xcha'talatixe. Hermanos, la jkal te naxe, mach'a ya stsakot ta chamel, jpisiltik ch'ich' bak'etotik, ma ba yu'un jtuluk te mach'a ya yal te jo'one ma stsakon chamel, hermano. Pasa perdón, pero teme mato stsakbat te chamele, ya me stajat teme mato ba xtal te Kajwaltike. Mach'a ma k'axem a me ta problema, jpisiltik, amado hermano, ay jproblematik. Diferentes problemas, pero ay jproblematik. Pero wokol yal te Diose, ya xk'ax te problemae. Ja' nax k'oponat te Diose. Jalbeya wokol te Diose, amado hermano. Bi yu'un te jich ayonik, Kajwal, xchiat. Dios, amado hermano, Dios ya spasotik bendecir. Dios ya spasotik auxiliar. Dios ma ba ya yijkitayat atukel, amado hermano, aunque li' ayix ya awa'iy te aproblema, ya skoltayotik te Diose. Ja' nax ma sk'an te ya kejchantik yalel wokol ta stojol te Kajwaltike. Amén. Ya kiltik ta sjun Efesios capítulo 5, ta 19 k'alal ta 20, jich ya yal: Talel k'axel xak'opon abahik ta salmojetik, k'ayojetik yu'un Dios sok ch'ul k'ayojetik, k'ayojtayahik sok jalbeyahik yutsilal te Kajwaltik ta awo'tanik. Spisil ora ya jalbeyahik wokol te jtatik Dios yu'un spisil ta skuenta sbihil Kajwaltik Jesucristo, te xchihe. Awa'iy te bin ya yal te sk'op te Diose: Spisiluk laj me ora ya kalbetik wokol te jtatik Dios yu'un spisil ta skuenta sbihil Kajwaltik Jesús. Wokol awal, Kajwal, julonix talel li'i. Wokol awal, Kajwal, sakubix te k'inale. Wokol awal, Kajwal, te ay te bin ya jwe' ta ora ini, aunque ch'in itajuk xanix sok otra vez con la ch'in mujyemuk xanix, hermanos, ch'in mostaza, hermanos, ch'ilbil buen bujts'an, hermano. Kalbetik wokol Dios yu'un. Ta'uk te ch'in, hermanos, kal awa'iy, algo me pasó. Mayuk a jwe' lek a te ch'in bojt'il chenek', ay wal ya awe'ik te bojt'il chenek', jich ya yal te jmamae, bojt'il chenek', jich to te chenek'e. Ma mero jmulan. Pero la schajpanik y ja' semana in ta jnae. La jluch jun plato, hermano. K'ax bujts'an la jka'iy. Y te abi la jka'be te ch'in mostaza, es que la jwe'ix te mostazae. Y patil la ya'bonik tal sni' ch'umal te'. Ay, hermano, ma ba yejtaluk ti'bal. Ma ba yejtaluk te jich to smuk'ul te muk'ul chay te yak awe' yu'un yak awalbe wokol a te Diose. Aunque chenek', aunque itaj, aunque ja'uk xanix yak bit'il la jkal te naxe, wajuk xanix sok ch'in ats'ama, kalbetik wokol te Diose. Aunque yak awa'iy aba te ya xlajatix yu'un te bintik ay ta atojole, jalbeya wokol te Diose. Ja' nax jalbe: Kajwal, teme jich ya sk'an awo'tane, jichuk. Teme mato ja'uk ya sta yorail te ya xbojone, ya jna' te yak ak'asesbone, xchihukotik ta yalbeyel te Kajwaltike, kermanotak. Pero bayel vuelta ya xtal queja ta ko'tan: Pero ¿por qué a mí, Señor? Pero ¿bi yu'un te jo'one, Kajwal? Otra vez, Kajwal, ¿bi yu'un? Queja ayotik, hermanos, en vez de que ya sk'an ya kalbetik wokol te Kajwaltike. Ya sk'an ya kalbetik wokol te Kajwaltike. Ya kiltik xan jun versículo y te ya jk'opontik Dios, amado hermano, aunque ay to te ch'in versículo jich ya yal. Te mach'a ya yalbon wokol, ilawil bin, amado hermano. Ja'at teme yak anop yalbe wokol te Diose, si usted y yo aprendemos a ser agradecidos con Dios, jich ya yal te sk'op Diose, te mach'a ya yalbon wokol te ja' jmajtan yu'un, ja' ya yik' ch'o'on ta muk' te xchie. Te yalel wokol ta stojol te Diose, amado hermano, ja' jun yich'ojibal ta muk' ta stojol te Diose. Entonces bin a sk'an ya yalbotik, kermanotak, teme ma ba ya kalbetik wokol te Diose, entonces ayotik ta ch'in toybajil, kermanotak, porque ya yal ta sjun Dios te bit'il ja' yich'ojibal ta muk' teme ya kalbetik wokole. Es que jo'one, hermano, ma jna' k'ayoj bin ut'il ya kich' ta muk' te Diose. Ja' nax jalbeya wokol te Diose y yakat ta yich'el ta muk' abi, kermanotak. Ya yal ta ora ini: El que ofrece sacrificio de acción de gracias me honra, xchi te Kajwaltik ta kaxlan k'op. Te mach'a ya sna' yalel wokol, te mach'a ya yalbon wokol, ja' jun majtanil ya xk'ot ta jtojol, xchi te Kajwaltik. Yak yich'belon ta muk' abi, xchi. Ma ba ja'uk fuerza te mero nama chikan te ya xk'awunat ta k'ayoje, amado hermano, sino que también k'alal yak awal: Kajwal, wokol awal. Wokol awal. Wokol awal yu'un te skuxlejal te mach'a ya skontrajinbelone, xchijukotik. Aunque wokol, amado hermano, pero ya sk'an ya kaltik wokol. Ya kiltik xan te yan versículo ta ora nax jich ya yal: Ya jk'ayojtaybe yutsil sbijil te Dios ku'une, ya jtoybe sk'oblal ta yalbeyel wokol ta stojol, xchi. K'ax jich lek yo'tan yu'un a te Jehová te bin ut'il teme a'bot milbil smajtan a'tel wakax. K'ax jich a te bin ut'il teme a'bot jkolel toro te ay xulub sok slojts', te xchie. Away, amado hermano, te k'alal yak awalbe wokol te Diose, k'alal ya kalbetik wokol te Diose, te xchie, k'ax la jich lek yo'tan yu'un a te Jehová, xchi. Lom lek la yo'tan yu'un Dios teme yak jnoptik yalbeyel wokole, kermanotak. Ja' yu'un ya jpajat xan ta invitar, amado hermano, jnoptik yalbeyel wokol te Diose por todo lo que nos pase. Kalbetik wokol te Diose. La awich' lejel ta k'op: Wokol awal, Kajwal. Jich ya jtsaj ta jba ay, wokol awal yu'un jich k'ot ta jkuenta. Te metieron en un chisme como me metieron a mí. Gracias, Señor. Así también me va a servir para que me cuide más. No andar ahí también, porque a veces también nosotros, hermanos, es que también nosotros, es que jichotik, hermanos. Ja' yu'un te k'alal ay bin ya awil: Wokol awal, Kajwal. Ja' nax koltayawon, xchijukotik ta stojol te Diose. Y Dios lom lek la me yo'tan ta atojol. Dios se va a agradar de usted. Porque ya yalbotik ta sk'op ini, ja' la lom t'ujbil ta stojol Dios te yak ana' yalel wokole. Le gusta más Dios que seamos agradecidos, te xchie. Que aprendamos a ser agradecidos con él, te xchie. Agradecidos en todo, no solo cuando hay bendición. Ma ja'uk nax te k'alal busul te bendicione, sino que k'alal bin ora te ay te wokole, ay te mel-o'tane, jnoptik yalbeyel wokol te Diose. Y jich me ya stse'ejin yo'tan ta jtojoltik, kermanotak. Tejk'an abaik, amados hermanos, póngase sobre sus pies. Kalbetik wokol te Diose. Ay bayel vuelta la jkich'tik ich nojptesel que no seamos como el azadón, te jich ya sjoch, ya sjoch, ja' te ya yal: Dame, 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 te xchie. Pero nunca te ya kaltik: Wokol awal, wokol awal y wokol awal. Ya sk'an yorahil, kermanotak, te ya kalbetik wokol ejuk te Diose. Ya sk'an ejuk, kermanotak, te ya jnoptik yalbeyel wokol te Diose. Te ma ja'uk nax te Kajwal, a'bon y a'bon y a'bon te xchihotik ta sk'anele, sino que ja' te también Kajwal, koltayawon. Sino que ja' te ya kal: Kajwal, wokol awal. Wokol awal yu'un spisil, wokol awal y wokol awal, hermano. Y ya la stse'ejin yo'tan, ya la xbuts'naj yo'tan yu'un, lom lek laj yo'tan yu'un. Ja' laj mero ya smulan, kermanotak. Y k'alal ya smulan, ya xtal te bintik ya xtal ta atojole. Ya ya'bat te ya spoxtayat te ta chamele. Ya slekubtesat a te bintik ya xtal ta atojole. Ya sk'ases bahel te problemae, como la ana' yalel wokol. Ma ba la awak' queja, ma ba la apas berrinche. sino que la ya'bat xan talel te yutsil yo'tane. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchane, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta yalel wokol. Wokol me awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il yak awa'bon jnopkotik, bin ut'il ya sk'an ya xkuxajonkotik ta sba te balumilal. Ja' te ya jnopkotik yalel wokol sok te kermanotake, Kajwal. Te ja'uk jun pueblo agradecido ya x-ayinonkotik, kuxul Dios. Pero ak'bon ta ko'tankotik te manchuk ja'uk ya xbajt ta ko'tankotik te queja, queja y queja, Kajwal, sino que ja'uk siempre ya x-ayin ta kejkotik te agradecimiento, te yalel wokol ta atojole, Kajwal. Kajwal, koltayawonkotik ta sk'ohtesel ta pasel. Koltayawonkotik ta snopel spasel. Enséñanos, Padre, a practicar el ser agradecido contigo. Por favor, papito lindo, te lo rogamos en el nombre precioso y poderoso de Jesús. Ya jk'ambatkotik un corazón agradecido, Padre. Ese corazón duro, ese corazón, Padre, te bin ut'il tulanijix ta skaj te swokole, quebrántalo, Padre amado. Que vuelva un corazón en nosotros, un corazón que te sepa agradecer, Kajwal Jesús. Ay ta skuenta problema, ay ta skuenta wokol, ay ta skuenta chamel, ay ta skuenta mel-o'tan te ko'tankotike, ma sk'an ya yalix wokol ta atojol. Pero ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús ya jk'ambat te yak ak'unijtesbonkotik te ko'tankotike. Haz, Padre amado, ya awa'bonkotik un corazón, Padre, sensible, un corazón, Padre amado, agradecido, uk ya xk'ayinonkotik ta tuhlutuhl, Kajwal. Aunque ay te jwokolkotike, aunque ay te bintik aye, pero ya jnopkotik yalel wokol ta yolil te mel-o'tane, te wokole, te necesidad. Porque ya jkilkotik ta ach'ul jun te ja' mero ya xbujts'anij awo'tan, ya mero lek awo'tan yu'un, tse'el awo'tan yu'un ta stojol te mach'a ya yalbat wokole. Y k'alal jich ya jpaskotik, seguro ay, Kajwal, te yak awak' talel ta ilel xan te awu'ele, kuxul Dios. Ja' yu'un ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús, en el nombre de Jesús, te ruego, papito lindo, que todo corazón duro que ha estado en nosotros, en el nombre de Jesús, hoy sea quebrantado, hoy sea quitado, Padre amado, y que nos des un corazón, un corazón muy sensible, pero sobre todo, Padre, que te sepa agradecer en todo y por todo lo que tú haces por cada uno de nosotros, en el nombre de Jesús. Wokol awal Dios, Tatil Nich'anil, te kermanotak abeyaik ta tuhlutuhl, ants-winik, ach'ix kerem, abeya un o'tanil te ya sna' yalel wokole, kuxul Dios, en el nombre de Jesús. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, papito lindo. Wokol awal Dios Tatil, Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Kermanotak, te laj ko'tan ta skuenta servicio tseltal, ta skuenta 27 minutos, ja' xjajch te schebal servicio. Y jmajlitik xan te bendición, seguro Dios ay bi xchajpanej ta jtojoltik.